Juste confirmez-nous si vous avez le son, nou exkiz nou pour le problème de son de ce matin. Ça arrive, les problèmes techniques. Ça va l'église, tout le monde ? Amen. Alléluia. C'est bon, tout le monde ? Ok, donc je pense que le problème de son est rétabli. Matthieu chapitre 5, s'il vous plaît, le verset 38. Alors, encore une fois, pour ceux ki fek konekte, mo panse nou finn ena enn problem de son. Eh ben, que le Seigneur li beni zot, nou exkiz nou pour cela. Et gloire à Dieu, merci Seigneur. Alors, si quelqu'un sur le live peut me confirmer si vous avez eu au moins une partie de la louange, l'adoration, ou vous avez loupé le tout. Mo kone li pa evidan ki nou rat bann moman de louange, d'adoration. D'ailleurs, mo ti pe dir quelque chose sur le moment de louange, d'adoration. Dan bann moman de louange, d'adoration, e mo le aprann zot quelque chose. Il fait chaud ce matin. Lete pe rantre, hein. Donk, nou pa kapav plegne kan tro fre, tro fre, kan tro so, tro so, kan tro lapli, tro lapli. Il faut s'habituer. Nous sommes habitués quand même. Heureusement, nous n'avons que deux saisons à Maurice. Nous n'avons pas la neige. Hein ? Alors, mo pe dir quelque chose ce matin, dan bann moman de louange et d'adoration. Se bann moman kot nou trouv pli kler, mo kapav dir. C'est surtout dans un moment de louange, d'adoration. Pour ceux ki pa kone, est-ce que la dernière chanson que nous avons chantée était une chanson magnifique ? So fek konpoze sa. Cette chanson n'existait pas jusqu'à il y a quelques minutes de cela. Eh oui, dans les moments de louange, d'adoration, se bann moman d'inspiration. Kifer ? Parski Lespri Bondie li mouvoir. Alors, nou rat le début. Ok, quelqu'un me dit qu'il a raté le début. Est-ce que quelqu'un qui était là depuis le début peut confirmer à ce qu'il y avait le son au moins au début ? Je vais juste vérifier ça tout à l'heure. Mais nou exkiz nou encore une fois. Donc, nous sommes dans quoi ? Nous sommes dans Matthieu, le chapitre 5, le verset 38, pandan ki mo pe dir ke dan bann moman de louange, d'adoration, bann moman kot nou pe vreman izol nou, e dan la louange, l'adoration, kot nou pe ekout bann kantik, nou pe sant bann kantik, se bann moman kot Lespri Bondie li vinn plis, mo kapav dir, vizib devan nou. E nou trouv pli kler, mo kapav dir. Dan bann moman de louange, d'adoration, se la kot vreman nou trouv la lumière de Dieu, e par sa lumière, kouma li dir, nous voyons la lumière. Hein ? E dan bann moman de louange, d'adoration, nou gagn boukou d'inspiration, e nou santi nou for, nou santi nou rezenere dan bann moman de louange, d'adoration. C'est pour cela ki nou bizin kontign loue e ador Bondie. Nou pe fer li toudabor pou Bondie, me li enn bienfe osi pou sakenn, sakenn d'entre nous. Labib montre nou dan bann moman de louange, d'adoration, kot Paul e Silas ti dan laprizon, e ben, pandan le moman de louange, d'adoration, zot finn loue, adore e lonksion Bondie finn desann e finn ena bann delivrans. Alléluia. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Le verset 38 de Matthieu chapitre 5. Vous avez appris, souligne le mot appris, vous avez appris qu'il a été dit œil pour œil, dent pour dent. Mais moi, souligne mais moi, je vous dis, souligne le mot dit, de ne pas résister au méchant. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. Nous allons expliquer ce verset-là, quoique ce verset-là ne mérite pas d'être expliqué ce matin pour ma prédication. Ma prédication, mon titre ce matin, c'est Pourquoi devons-nous être enseignés ? Alors, notez le titre ce matin. Pourquoi nous devons être enseignés ? Kifer nou bizin gagn lansegnman kan nou vinn legliz? Kifer nou bizin vinn legliz pou gagn lansegnman? C'est ça le titre de ma prédication de ce matin. Je vais expliquer ce verset pou nou kapav met enn baz dan nou refleksion. Mais ensuite, ce verset sera la base de notre prédication avec tant d'autres versets ce matin, ki pou fer nou konpran, at the end of the preaching, of the teaching, pourquoi nous devons être enseignés. Parski boukou dir mwa, yo, pou kone mwa, paster, pa dan legliz, petet isi, me mwa, paster, kone, mo pa al legliz, mwa. Fer 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, 10 an, mo pa al legliz, mwa. Mo res kot mwa, mo priye. Mo pa dir ou lakaz kot ou, fode pa ou priye, li pa bon. Non, li bon parski Zezi Kris dir rant dan ta sam, dan legliz pena lasam, kot ou ki ena lasam pou priye. Hein? Me kifer mo bizin vinn asiz dan legliz? Dan le kouran de la semenn, enn kikenn pe koz avek mwa, pe dir mwa, enn kikenn pe dir li, ki mwa, mo pa al legliz, mwa, parski legliz, bann paster, et cetera, zot ranferm lansegnman, zot donn zis enn parti lansegnman. Ok. Me ou gagn drwa kot ou, ou lir ou Labib. Ou ansegn ou, le Sintespri pou ansegn ou. Amen. Ou gagn drwa get bann predikasion, fer bann resers, li bon. Me nou ena osi kelke soz ki apel vinn legliz e gagn lansegnman. E boukou dimoun pa dakor avek sa. Les mo dir ou enn zafer, tou bann dimoun ki dir ou, mwa, mo pa bizin al legliz, oubien non pa al legliz, res kot twa, priye, to kapav priye ansam ar Bondie, se bann demon ki pe koz avek twa. Wi. Boukou de personn mo'nn witness dan legliz depi la kreasion de Holiness and Life, 3 an de sela. Ti fer Night of Prayer a lepok, a 23 er, je crois. Ena dimoun kan anvi vinn legliz, ena bann demon asiz lor zot, ziska zot gagn devan laport legliz, lerla bann demon la kit zot. Vedir demon pa kontan kan to vinn legliz. Si demon pa kontan to vinn legliz, vedir Bondie kontan to vinn legliz. Me si enn dimoun pe donn twa enn rezonnman, enn refleksion pou, kouma dir, pous twa pa vinn legliz, se enn demon ki pe koz avek twa. Amen. Amen. La, zot pe imazine la, ti enn demon sa. Eh wi. Kifer mo bizin vinn legliz pou gagn lansegnman, se sa le mesaz de se matin. La, Zezi pou dir, vous avez appris. Tou dimoun dir aprann. Mo le fer ou konpran kelke soz, ou vinn legliz pou aprann. Premie zafer, ou vinn legliz pou aprann, aprann de la part de Dieu à travers du pasteur et de tous les hommes que Dieu a placés pour enseigner sa parole. Donk, ou vinn legliz pou aprann. Vous avez appris. Ala, Zezi pe dir enn zafer, li dir koumsa, vous avez appris, dans le passé la, hein, zot ti aprann, qu'il a été dit œil pour œil, dent pour dent. Mo poz ou enn kestion. Eski seki bannla ti aprann dan le pase la, e zot inn viv li, zot inn met li an pratik, parski zot inn aprann, nou aprann pou met an pratik, vre manti? Hein? Nou aprann nou tes oral pou nou kapav al fer pratik. Pa pe dir sa pou mwa la. Ok? Nou aprann nou tes oral, bon, mo la konpoz mo oral, hein? Hein, pou nou kapav al pratik li. Tou zanfan aprann pou li kapav al pratike. Me la, Zezi pou dir, zot finn aprann ki bizin fer kan ena enn problem, ki bizin fer kan ena enn sitiasion, œil pour œil, dent pour dent. Ena plis tou, koudpwin pou koudpwin, koudpie pou koudpie. Hein, koudtet pou koudtet. Hein? Me Zezi pou dir, zot inn aprann lansegnman ki zot inn gagne avan, sete œil pour œil, dent pour dent. Me mwa, mo pe dir twa, pa reziste o mesan. Vedir, Zezi Kris pe fer konpran, li pe sanz lansegnman la. Li pe donn zot enn lot lansegnman. Kanmem, sete pa enn lot levanzil. Kanmem, sete pa enn lot lansegnman ki pe difer e ki pe perverti set ansegnman ki zot inn gagne avan. Sete enn ansegnman pou ameliore lesoz. Lontan, lansegnman ki zot ti gagne, sete œil pour œil, dent pour dent. Eski li ti bon? Li pa ti bon. Kifer li pa ti bon, paster? Parski œil pour œil, dent pour dent, li ti pe ogmant le taux de crime sur la terre. Œil pour œil, dent pour dent, li ti pe ogmant le taux de haine. Œil pour œil, dent pour dent, li pa ti pe accomplir cette parole de Jésus-Christ, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Œil pour œil, dent pour dent ne plaisait pas Dieu parski nou pa ti pe kapav kontan nou lennmi. Œil pour œil, dent pour dent n'était pas un bon enseignement. Zezi Kris ti bizin aport enn meyer ansegnman. Alor Zezi dir koumsa, zot inn aprann dan lepase. Avan ki zot rankontre mwa, Zezi, zot inn aprann enn kalite lansegnman. Me mwa, mo pe donn zot enn lot kalite lansegnman. E mwa, mo pe dir zot, mais moi, je vous dis de ne pas résister au méchant. Si kikenn bat twa lor lazou drwat, bon, sa se enn metafor, sa, hein. Si kikenn bat twa lor lazou drwat, prezant li lot lazou osi. Aster la, paster, be si donn mwa enn kalot lor lazou gos la, ki mo fer, mo redonn drwat la? Eh, sa li pa'nn dir, mo pa pou kav dir ou. Me kanmem, Zezi Kris pe aprann ou enn kiksoz pou kapav amelior lesoz. De mem, nou osi, avan ki nou rankontre Zezi Kris, vous avez appris quoi? Ou kone ki ou ti aprann avan? Ou kone ki bann lansegnman ki ou ti gagne dan lepase? Par exanp, si enn dimoun dir mwa, mwa, paster, ou kone, kan mo ti ena enn problem ek enn dimoun, mwa, mo gran dimoun ti aprann mwa debous kot longanis. La, mo pou dir ou, vous avez appris, kan enn dimoun fer ou dimal, ey pou ey, dan pou dan, koko pou koko, limon pou limon, banann pou banann. C'est ce que vous avez appris. Zezi dir, me mwa, mo pou donn zot enn lot lansegnman. Amen. Donk, mo kapav dir kiksoz se matin kom enn premie pwin kanmem, ki pa tro for, me kanmem enn pwin. Zezi Kris, so lansegnman, se pou amelior lesoz dan lavi. Dapre seki nou gete la, Zezi Kris, so lansegnman ki li donn twa, se kanmem pou amelior lesoz dan lavi. Li vas seki mo'nn dir, ouver zot Labib dan 2 Korintien 5, 20. Dir se matin, mo pou aprann kiksoz. Se matin, mo pou aprann kiksoz. Mo tris se matin ki zot pa'nn reysi gagn le moman de louanz, d'adorasion lor live. Mo kone kifer mo pe dir sa, parski moman louanz, adorasion, se bann moman vreman for. Alor, 2 Korintiens, le chapitre 5, mo pa pou long se matin, me mo pou pran inpe bien poze se matin pou zot konpran. Nou pa galoupe se matin, me nou pa pou long. 2 Korintiens 5, à la page 1170. Se Pol ki pe koze. Le verset 20. Pol pe dir koumsa, nous faisons, c'est-à-dire nous, les pasteurs, les apôtres, les hommes de Dieu, nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs, qui veut dire représentant, notez. Anbasader, pa kouma dimoun li anbasader enn parfin, pa pou dir ki bann mark ki ena, ambassadeur de je ne sais pas quel produit. C'est un représentant. Alors, nous faisons donc représentants pour Christ. Comme si Dieu exhortait par nous, e nou ki nou responsabilite, nou la pou nou sipliye twa, pou ansegn twa avek enn siplikasion, au nom de Christ, soyez réconciliés avec Dieu. Ki Pol pe dir isi? Kifer nou bizin vinn legliz? Kifer let imin bizin tann levanzil? Boukou dimoun dir koumsa, e get sa. Pa vinn koz to Bondie ar mwa, mo ena mo Bondie, mo ena mo relizion, mo respekte seki pou twa, to respekte seki pou mwa. Mo pa koz pou mwa ar twa, pa koz pou twa ar mwa. Selon lalwa, li vre. Sakenn bizin respekte relizion so kamarad. Ou priye, ou priye pou ou, sa nana priye pou li, sakenn priye pou so kamarad. Sakenn priye pou li. Me nou, par kont, nou pa la pou al koz nou Bondie avek dimoun parski se enn forcing, parski nou anvi dir, vinn dan mo, non, non, se pa sa. Kifer nou pe fer sa, kifer ena bann reyon devanzelizasion, kifer levanzil li et prese, se parski nou, legliz, mwa, le paster, ena bann evanzelis, ena bann kikenn ki sorti, ki al fer de port-a-port e tou. Kwaki ena fer li dan enn move fason. Me kifer nou fer sela, se parski nou pe pres enn mesaz ki Die pe anvi dir se mond, rekonsilie avek mwa. Ala le premie mesaz ki Die anvi devers dan lavi de let imin. Rekonsilie avek mwa, revinn ver mwa. Aret galoup gos drwat, aret galoup dan tou kalite semin, revinn ver mwa. E pou Bondie kapav delivre sa mesaz la, li bizin pas par enn labous, enn paster, enn profet, enn evanzelis, enn reyon, oubien enn dimoun, enn group de personn la pe priye, enn dimoun pe vini, li tande. Donk, nou, legliz, mwa le paster, mo pa paster avan tou, mo pa profet avan tou, mo pa apot, mo pa je ne sais quoi. Mwa, mo toudabor pe debout la antan ki enn reprezantan de la bouche de Dieu. E ki labous Bondie pe dir? Labous Bondie pe dir, ce peuple, ce monde qui est dans le péché, repanti de ton péché et réconcilié avec moi. C'est ça le premier message. Alors, c'est ça ki li dir. Li dir koumsa, nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu, c'est pas comme si quand même, c'est une réalité. Dieu exhorte par nous, la bouche, l'Église, nous vous supplions, au nom de Christ, soyez réconciliés avec Dieu. Donk, kan pe dir enn dimoun ki zame vinn legliz, vinn legliz. Se pa enn kestion vinn legliz ki pe dir li la. Se pa enn kestion, li pena rol pe dir li vinn legliz. Non, se pa sa. Pe dir li vini, vinn rekonsilie twa avek Bondie. Ok la, sa se, nou tou konpran la. Aster la, pou nou ki deza rekonsilie avek Bondie, pou nou ki fini rekonsilie, ki pran batem, ki demann pardon, kifer nou bizin kontign vinn legliz aster la? Se sa la grann kestion. Paster, mo'nn fini, mo'nn rekonsilie, Segner, pardon, mo'nn pran mo batem, mo'nn releve, be korek, be kifer mo bizin kontign vini? Sa mo kestion se matin. Et alors, Éphésiens chapitre 4, le verset 11. Éphésiens, juste après Corinthiens, page 1187. Éphésiens chapitre 4, le verset 11. Kan zot gagn li, zot dir amen. Et Jésus, kan li pe dir il la, se Jésus. Ok, kan zot pou lir li depi le chapitre premier, le verset premier, zot pou desann mem. Li pou montre nou, se Jésus ki pe dir la, li dir, car il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et les autres comme docteurs, c'est-à-dire enseignants. Pourquoi? Kifer li donn sa ki li pe dir la, sa sink ki li pe dir la? Pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ. Ki'nn dir la, paster, mo pa konpran nanye. Ale, nou konpran zafer. Kisannla ki'nn donn apot, profet, paster, evanzelis? Zezi. Amen. Konbien li'nn done la? Li'nn donn apot, e li'nn met li an ord tou la. Li dir, il a donné les uns comme apôtres, deux, prophètes, troisième, évangéliste, quatrième, pasteur, cinquième, docteur, se ansegnan la sa. E li an ord la. Aprann ki li an ord la. Apot, ki so travay? Apot, so travay, deza so nom koumans par A mem, e deza li an premie, lapot se selwi ki inplant legliz. Le ministère apostolique, c'est celui qui implante enn legliz. Le prophète, li, ah, sa se enn long lansegnman sa. Kapav pran 24 er pou koz lor seki enn profet. Me le profet, li la pou revel bann dimoun sertenn kiksoz. E la baz du profet, se selwi ki, letan li pe revel kiksoz dan lavi dimoun, sa pe sanz kiksoz dan lavi dimoun, e sa pe sanz trazektwar dimoun la. Vedir dimoun la, li pe repanti, li pe tourn so ledo ver lemal e li pe tourn li ver lebien. Par exanp, enn profet, li vinn avek enn dimoun. Li dir dimoun la koumsa, to pe priye pou to kapav gagn enn lexosman de tel, tel, tel zafer dan to lavi, me to pa pe gagn sa, se parski tel lane, tel dat, tel zour, ena tel nom, tel dimoun. To pe kone ki mo pe dir twa? Wi. Me sa dimoun ki mo pe dir twa la, to, ale, par exanp, to pa finn pardonn li. Wi, profet. Me to bizin pardonn li parski Bondie finn dir dan so parol, si to pa pardone, Bondie pa pou pardonn twa, e si Bondie pa pardonn twa, to pa pou gagn lexosman to lapriyer. Se sa minister enn profet. Parey kouma Zezi Kris vinn avek lafam samaritenn, dir li, "Tu as eu cinq maris." Li dir, "Wi, Segner." Savedir, li trouv to pase. Enn profet kapav trouv to pase. Enn profet kapav lir to prezan, enn profet kapav lir to fitir. Ena boukou dimoun kan zot dir profet ki ete. Profet, se enn dimoun ki lir lavenir. Non, li pa lir zis lavenir. Li kapav dir twa, tu as eu cinq maris dans le passé. Li kapav dir twa ki'nn ariv twa dan to pase. Li kapav dir twa seki enn apot pa trouv, kwake lapot pe vwar, me seki enn paster, enn evanzelis kapav pa dir twa, me le profet, il voit. E li fer twa bann revelasion, pa zis pou to fer gagn, enn profet inn dir mwa sa. Kouma sa bann legliz ki to ale, profet dir twa to nimero telefonn, to kontan, ou dire to pa ti konn to nimero telefonn. Wi, li kapav dir twa to nimero telefonn. Me kifer? Li ena enn rezon. Donk, le minister di profet, sa se enn gran zafer, sa. Me lapot, nou konpran ki li inplant legliz. Ok, bien bon. Le profet, li kapav vini sinpleman so prezans, li kapav, letan li pas dan enn legliz, li pas dan enn lie, kot la, kapav finn ena enn dekourazman, finn ena enn problem, li kapav revel legliz la, dir, "Paster, to kone tel zafer, tel dimoun, tel sesi, tel sela, li fer mesanste kont sa legliz la, akoz sa, ena tel problem." Letan profet la priye, sa legliz la reveye. Bon, mo aret mwa la mem lor zistwar profet la. Sinon, nou pou rant zis dan profet, nou pa pou gagn letan fini nou mesaz. Li dir, il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, e trwaziem ki ena, evanzelis. Evanzelis, se selwi ki nou tou kone, li sorti lor terin, petet li deza sorti dan prizon, petet li deza sorti dan ladrog, li vini, li pres labonn nouvel, li dir, "Mo ti dan ladrog, mo ti dan prizon, mo ti sesi, e zordi mo pe vinn dir twa, Zezi kapav geri twa, liber twa, mo fer." Sa se enn evanzelis. Enn evanzelis, se enn minister osi ki siyonn boukou de kontinan, boukou de pei, al evanzelize, kouma Benny Hinn, kouma Reinhard Bonnke. Bann evanzelis ki al partou lemond, ki al pres labonn nouvel. Sa se bann evanzelis. Mintnan, katriem, se kwa? Kom paster. Paster, se selwi ki ena lafonksion di berze dan enn legliz. Mo pa tro konpran kifer dan sertin legliz ena de paster, trwa paster, mo pa konpran. Kapav ena le senior pastor, apre ena bann junior pastor. E de nos jours, tou dimoun pe vinn senior pastor. Mais le pasteur, c'est celui qui a la responsabilité d'un peuple, qui a la responsabilité des brebis dans l'église. E sa, Zezi ki'nn donn sa. Bann la pou dir, kisannla ki'nn dir twa to paster, kisannla ki'nn dir twa to profet? Zezi inn donn sa dan legliz. E sinkiem fonksion ki Zezi inn done dan legliz, se bann ansegnan. Lansegnan, li kapav vini, li kapav pa vini pou inpoz lame pou geri, li kapav pa donn bann profesi, li kapav pa inplant legliz, me li, li konn Labib, li konn laparol, li konn bann teolozi, li konn bann trazektwar kot Zezi Kris inn pase, seki inn pase, li konn boukou zafer, alor li vini ek so tablo ou whatever, li donn bann lansegnman, la ou kopie, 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 li ansegn ou Labib. Donk, sink minister ke Zezi finn donn dan legliz. Kifer? Le verse 11, le verse 12, li dir, sa sink minister la inn done dan legliz pour le perfectionnement des saints. Qui sont les saints? Simitier? Qui sont les saints? Hein? Koz pli for. Nou. Lefet ki nou aksepte Zezi Kris e so disan finn sanktifie nou, finn lav nou, finn pirifie nou, pa kan ou mor, lerla bann la pou dir, "Eh, ta Sainte Marie, Mère de Dieu." Non, se pa kan to mor ki to pou vinn sin. To deza enn sin. Vre manti? Amen. Me nou deza sin, be kifer nou bizin gagn sa bann lansegnman la, paster? Kifer nou bizin apot, profet, paster, evanzelis, ansegnan? Kifer? Pour le perfectionnement. Vedir, ariv enn moman dan nou lavi, si nou pena sa sink minister la dan nou lavi, si nou pa gagn bann lansegnman, si nou pa gagn nou paster ki avek nou, si nou pa gagn lapot ki la pou fer seki li bizin fer dan legliz, si nou pa gagn bann lansegnman de la parole de Dieu, to ou tar, seki nou gagne la, lediab li vini, li. Li kapav kokin sa. Li kapav deriv twa. Li kapav donn twa enn move lansegnman. E sa move lansegnman la kapav fer twa vinn inparfe. Nou pa ankor rant dan profonder la. Kan enn potie, li pran enn pogne later, li met dan so lame, li pe travay li ron koumsa. Korek? Kan li pe travay li ron, kan tou li pe fer koumsa, tou dimoun get mwa. Ki ou pe dir li pe fer la? Non, ki li pe fer? Ki li pe fer? Hein? Ah, selon ou, ki li pou vini? Hein? Enn po. Me eski kan ou get sapontie la pe fer sa, ou pe dir li pe vinn enn po? Ou fini kone ki kouler po la pou ete? Non. Ou fini kone pa enn po fler sa, oubien enn po tata sa? Hein? Ou pa ankor kone. Me pourtan, kan ou gete, ou kone enn po. Nou osi, kan get nou, nou dir nou kretien, nou dir nou sin. Wi. Me ki ve dir sa la? Eski mo sir zordi mo kretien, dime mo pou kretien? Eski zordi mo pe dir mo enn kretien, dime eski mo pou kretien? Eski zordi mo pe dir, paster, wi, mo aksepte Zezi, mo pran mo batem, mo mars ek Lesegner zordi, me demin? Non. Demin, to riske kapav tom dan enn tantasion. Riske ena enn zafer pe atann twa pou fer twa tonbe. Me si pena profet pou vini pou dir twa, hein, ser, frer, ena tel zafer, tel dimoun, tel zafer pe fer twa mesanste, to ou tar ena enn piez pe vini. Ki ariv twa? Si pena lepaster pou donn twa bann lansegnman ki pou gid twa, pou to kapav pran bann bon swa, bann bon desizion. To kapav enn kretien zordi. To kapav pe mars dan le chemin de Christ aujourd'hui. Me fot de konesans, fot lansegnman, fot aprann kiksoz de la par de Dieu, lediab kapav aprann twa bann kiksoz ki pa bon. Akoz sa, to bizin aprann de la par de Dieu. Amen. Akoz sa, mo bizin vinn legliz, mo bizin ekout lansegnman. Ki li paster Zeremi, ki li ninport ki om de Dieu, ki invite ki vinn pres la, to bizin vini pou ekoute. Sa mo rant dan profonder mo mesaz. Kan mo pe dir twa koumsa, kifer nou bizin et ansegne? Nou bizin et ansegne legliz, afin ki nou kapav et disipline. Enn dimoun, mem si li pa gro, li kapav meg osi, li kapav ena diabet. Si ou kone sa. Me kifer li ena diabet? Malbouf, malnitrision. Kapav manz tro tigit, kapav manz tro boukou isi. Letan li al kot enn dokter, oubien enn, pa enn fizio, kouma apel sa? Enn fizisien, oubien enn dietetisien. Revel li, letan konstat li, se inpe leprofet la. Pe revel li, be, ou kone, ou pe to disik tro boukou, to sesi, tro lagres, to sesi, ou manz tro boukou sa, sesi, sela, sesi. Li gagn revelasion la. Kanmem, se pa leprofet, se enn dietetisien, me se enn revelasion. Par enn oskiltasion. Aster la, li dir li, to bizin met twa lor enn rezim de tel, tel zafer pou to grosi, oubien pou to megri, oubien pou to diabet diminie, oubien pou to kolesterol, ou whatever it is. E apartir de la, pou fer enn swivi avek twa. Pou to kapav delivre de sa problem de sante, se pa diabet, se pa kolesterol, se pa kwa la. E apartir de la, letan to delivre de sela, letan oskilte twa, dir twa, to diabetes free. To bien. Ki to fer? To real manz ankor parey mem zafer? Brouyani ankor? Non. Ki to bizin fer pou to pa retom dan sa move kiksoz to ti ete la? Kouma apel sa? To bizin disiplinn twa. Alor, le dietetisien oubien le dietetisien, mo krwar apel sa, selwi ki fer enn nitrisionis, vwala. Li la pou fer enn swivi de to leta de sante. Li la pou fer enn swivi di konportman, bann reaksion ki to lekor pe done. Fer bann priz sangin ar twa, met soz ar twa, stetoskop apel sa, seki met dan ledo la, li fre sa, hein? Wi. Ki fer bann radiografi, fer bann tes avek twa, ki fer pou fer enn swivi avek twa. E twa, to bizin disiplinn twa dapre le chart, dapre seki pe donn twa. E se tou enn seminnman de disiplinn la. Se pou to prop bien. Se tou enn seminnman e la desizion te revien. E seki sa chart la pe donn twa, seki sa nitrisionis, dietetisien la pe donn twa, li pe donn twa de soz, e si to pran se soz la, se bann bonn desizion ki to pe gagne pou to seminn dan enn bonn desizion, pou to rant dan enn bon destinasion. Kifer to ti bizin sa nitrisionis la? Kifer to'nn bizin sa dietetisien la? Parski san li, to ti pe pran enn bann desizion. To ti pe pran enn bann semin. Toulezour poul, toulezour kanar, toulezour laviann. Toulezour manze gonaz. Hein? Toulezour nek al aste gonaz, fer sime ki pa bizin al aste gonaz. Toulezour pran desizion, e mo anvi manz sa, nek al manze. To ti pe pran desizion par twa, to ti pe swazir par twa, e finalman to ti pe detrir twa. Spiritielman osi parey. San Zezi Kris, konbien move desizion nou'nn pran? E still, now, e demin apre demin, san Zezi, ki move desizion nou kapav pran? Still, aster la, bliye bann move desizion, bann move semin ki to finn fer avan. Kifer to ti fer sa avan? Parski vous avez appris que là-bas était bon. Kifer nou ti pran bann move desizion? Parski nou ti aprann ki sa bann desizion la, li ti bon. Me kan nou vinn an Zezi Kris, nou finn aprann ki an Zezi Kris, ena enn lot semin. Nou finn aprann ki ena enn lot kalite desizion ki nou ti, lerla ki nou dir, e si mo ti kone depi lontan, mo pran sa desizion la, mo pran enn move desizion lontan. Donk, ala kifer, nou, antan ki anfan de Die, nous sommes déjà des saints. Me ala kifer nou bizin vinn nou legliz e gagn lansegnman. Parski fot lansegnman, nou kapav vinn pran enn move desizion, rerant dan enn move semin. San ki nou kone, nou revinn indisipline, nou rekoumans al enn plas, nou rekoumans fer enn zafer, nou rekoumans, ki ariv nou? Nou koumans fer bann rechit. Enn dimoun, li pe swiv enn diet oubien mo pa kone, enn rezim, mo pa kone. Apre, deryer ledo dietetisien, hein, apel sa cheating. Li koumans trik enn kou. Enn fwa nou al galoupe ek enn garson. Mo tann enn zafer fer klik klik deryer mwa. Mo pe krwar lera pe swiv, lera miske kouma fer kwitik kwitik. Gro piti, mo pe dir ou la. Pe anvi al galoupe. E manz sokola touzour. Me kouma to le megri, to pe cheat touzour deryer mwa? Ta manze li ki dir mwa non, lera, ha. Ziska zordi ankor gro. Me kouma to le megri, to manz sokola touzour? Be, ena enn disiplinn, ena enn lansegnman ki to bizin respekte. Ena enn paster ki pres lor la, li so mesaz, li koumsa, li dir, Bondie inn donn nou delivrans. Me delivrans pa pou amenn twa dan destine. Delivrans to'nn gagne zordi pa pou amenn twa dan to destine si to pena enn lavi disipline. Bondie inn delivre twa, inn tir twa dan lemal, inn amenn twa isi. To pe anvi rant dan sa destine la, selman to pe pran sime laba. Excusez-moi, tous les chemins mènent à Rome, mais pas tous les chemins mènent vers la bénédiction de Dieu. Le chemin de la désobéissance pa amenn vers le chemin de Dieu. Kouma dan Deteronom li dir, si to obeir, lerla to pou gagn benediksion. Mintnan, Zezi pou dir dan Matie 5, li dir koumsa, zot inn aprann dan lepase enn lansegnman, me mwa mo pe donn twa enn lot lansegnman pou meyer pou twa. Nou osi parey, nou tou dakor ki lansegnman ki nou ti gagne avan, li pa ti bon. Amen. Eski lansegnman ki ou ti gagne avan ti fer ou fer bann bon sime? Eski lansegnman ou gagne avan ti fer ou pran bann bon desizion? Koz avek mwa se matin. Kifer mo bizin vinn legliz, kifer mo bizin ekout laparol de Die, se afin ki mo napa mars selon seki apel laser. Laser, setadir mars dapre mwa. Ou kapav mars dapre ou, ou mars dapre lediab, oubien ou mars dapre Bondie. Lontan, ou ti mars swa dapre ou, dapre seki ou gran fami ti dir, dapre seki ou panse bon. Oubien ou ti mars selon le train du diable, seki lediab antrenn ou. Aster la, ou mars selon Bondie. Donc, l'enfant de Dieu se doit de ne pas marcher selon la chair. La chair, c'est nous. L'enfant de Dieu se doit de marcher, kouma Paul pou dir, marcher selon l'Esprit. Parski kan to ti mars selon laser lontan, laser ki ti to fer? Li mank twa, to lazou drwat, lazou gos, koudpwin, koudpie. E sa ki ti rezilte dan to lavi? Laenn, destriksion, zalouzi, lamertim, problem. Me kan to'nn konn Zezi Kris, to'nn aprann pardone, to'nn aprann priye. Par exanp, lontan to ti ena enn problem. Enn exanp, to ti ena problem ek to madam, ek to bolom. Hein? Kouma li koz ar twa? Kouma li dir A, to dir Z, mem pa B, Z. Me kisa ki ti pe amenn dan to fwaye? Me aster la, diskision, aster la, ki to'nn vinn legliz, to'nn gagn lansegnman, priye pou li, pardonn li, koz enn lot fason avek li. Li mem li dir twa, e, manier to koze inn sanze. Me vous avez appris dans le passé, me si to pa ti vinn legliz, eski to ti pou gagn lansegnman pou enn lavi meyer? Alor, lontan bann lansegnman ki to ti gagne dan travay, ki bann dir twa, e, to bolom inn koz koumsa, atann, mwa, mo grif li ar mo zong, mwa, manikir ale tou, mo dir twa. Hein? Mwa, bolom dormi deor, mwa. Mo fout pwazon dan so manze. Vous avez appris. Mwa, personn pa dir mwa met pwazon dan manze bolom. Parski mo pena bolom, se sa. Pe get pa gro lizie. Lontan, nou ti gagn bann konsey ki ti pous nou pou mars selon laser. E mo rasir ou, pa met pwazon dan manze bolfam. Parski mem pou manz sa apre. On termine en disant, Bondie, li ansegn son pep à marcher selon l'Esprit de Dieu. Kan to vinn legliz, to pe gagn lansegnman, lansegnman pe interpel twa, pe apel twa pou mars selon Lespri Bondie. E ou la, frer? Ou bolfam mank ou. Hein? E to pe koz avek enn kamarad. Kamarad la dir ou, be, fou sa deor. Be se pa enn lespri kabose ki koz ar twa la? Al gete si pa kot li, li pou fou so fam deor. Hein? Li, li pe dir twa, eta ki to fam koz? Mwa, mo fam koz koumsa, mwa, eta ou get li lakaz, pena pli mouton ki li. Ou nek ekout li al fou kalot ou. Hein? Li kot li enn beo, beo, se bok. Hein? Ou nou ekout. Me Bondie apel nou pou mars selon Lespri. Mars selon Lespri pou nou personelman, li fer nou dibien. Donn mwa enn amen. Amen. Bondie, li donn nou bann lansegnman kan nou vinn dan so prezans, pou osi nou kapav pler a Die. Amen. Lontan kan nou fer enn zafer, e pou enn dan, pou dan. Dir ou pena pli terib ki nou, nou satisfe de seki nou fer. Hein? Aster la, non. Nou pler Bondie. Lontan, vous avez appris tou kalite zafer. Me finalman, kan to gete zordi, tou seki to'nn aprann la, to'nn obeir pou nanye, parski ti mansonz sa. Me zordi, kan to'nn vinn dan so prezans, to pe aprann laverite, to lizie pe ouver, e par so lalimier, to pe trouv lalimier. Amen. Lontan, vous avez appris quoi? La haine, kondane. Hein? Lontan, kouma nou ti koz ar nou zanfan? Kouyon, to mo kouyon, to. Zordi, li dir koumsa, priye pou to zanfan, latet, non pa lake, touzour anwo, zame anba. Profetiz lor to zanfan. Profetiz lor to mari, profetiz. Lontan, kan to patron ti mank twa, to bliye, se pa to patron sa. To dir, Segner, ti a bon li tap ek enn loto. Me to patron sa, matlo, li tap ek enn loto, to pa pou pena travay. Lontan, nou pa ti reflesi kalite lapriyer nou ti fer. Aster la, nou reflesi ek Lespri Bondie. Donk, aster la, Bondie donk ansegn nou, kan nou vinn dan so prezans, a viv dan lamour. Amen. Pou aimer notre prochain, pou aimer même nos ennemis. Pou aimer même ceux qui nous font du mal. Bondie, aster la, nou aprann kwa? Pardone. Lontan, kouma ariv enn, mank enn 100 roupi sa. Latet la, kouma fer? 5 roupi, 10 roupi manke sa. Nou ti viv dan le dout. Linposib ti inposib pou nou. Lontan, nou, kan dir pa kapav, pa kapav. Lontan, kan laport ferme, be, ferme, ferme, se ferme. Me aster la, kan nou vinn legliz, kapav enn laport inn ferme dan lazourne. Ou vinn legliz, ou gagn mesaz kot paster pe prese ki Bondie kapav fer linposib vinn posib. Amen. E vremem, letan ou adopte sa mesaz la, sa mesaz ki Bondie, li donn nou atraver, kouma li dir dan Efezien, li dir koumsa, nous faisions office représentant de Dieu. Bondie anvi koz ar twa. Twa dan lazourne la, enn dimoun inn dir twa, non, pa pou kapav fer nanye pou twa. E to res lakaz, to'nn rat enn mesaz profetik ki dir twa, priye, e Bondie kapav ouver laport. Se pou sela ki inportan ki nou les nou et ansegne dan legliz. Hein? Dan legliz, kan nou vini, bann mesaz ki nou tande, li interpel nou pou sorti dan le dout e pou mars par lafwa. Li interpel nou pou aret krwar dan lemansonz, me pou krwar dan laverite. Li interpel nou pou aret bes lebra, me pou mars latet ot e lebra leve. Koumsa, enn fwa, enn kikenn al dan enn legliz, paster, enn profet dir li, "Apartir zordi, Bondie dir twa pa bes lebra." Me li rant lakaz, li fer koumsa. Al dormi, dormi koumsa. Li leve, fer koumsa. Li dir li, "Ki ariv twa?" Li dir, "Be enn profet inn dir mwa pa bes lebra." Non, me se vre, kan nou vinn dan so prezans, mem atraver enn kantik, kot la nou bes lebra, enn kantik Bondie kapav koz avek nou, relev nou. Hein? So prezans, inikman to rant dan so lie, so prezans kapav relev twa, fortifie twa. Lontan, bonavini, bonavini, sa tou ti zafer to ti gele. Nou dir li koumsa. Parski bann la ti dir, "Ta ki to gagn to gele ta?" Lontan ta, ayo papa, sat nwar pase, sa to per, to pa sorti. Hein? Lontan 6 er to pa lor sime. Aster la 6 er 30 to pe vinn legliz. Lontan to ti viv dan laper. Me kan to vinn dan so prezans, Bondie finn delivre twa de laper, finn ansegn twa, "N'ayez pas peur." Me si to pa ti vinn dan so lie, dan so prezans, kouma to ti pou tann lavwa Bondie koz avek twa? Kouma zordi to ti pou perfeksione? Hein? E mo terminn an dizan, komie dimoun kontan gagn lafaver de Die? Komie dimoun kontan Bondie relas bann faver lor so lavi, beni so lavi? Komie? Ouver zot Labib dan Zob sapit 22, nou terminn lor sa lektir la. Mo'nn dir ladernie fwa, to anvi gagn labondans, vinn dan prezans Bondie. Alor, Zob ki trouv zis avan Som, dan paz 540, li dir koumsa, ou plito mwa ki ti pe dir, vinn dan so prezans e vinn pran labondans. Se pou sela, kan nou pe fer louanz, adorasion, mo dir, lev lame, pran lonksion la, pran to delivrans, pran, parski laglwar Bondie pe manifeste. Mwa, mo ti dir, mo krwar zedi, sak segonn, sak minit, profit li dan prezans Bondie. Zob sapit 22. Get ki li dir. Li dir, "Attache-toi donc à Dieu, et tu auras la paix. Tu jouiras ainsi du bonheur." Li parey legliz. Get mwa. Li parey, to atas twa ar bann manze gra, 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 gra. Be atas twa o manze gra et tu auras du cholestérol. Vreman, ti bann ners. Hein? Atas twa donk a bann manze ki, be sa bann gonaz, e to pou gagn konplikasion lasante. Vreman, ti. Me si to atas twa a bann nouritir, kouma mwa, tou le matin, se cinq fruits et légumes, s'il vous plaît. Deux tranches de papaye, deux pommes, une orange et une banane. Pardon? Avec du céréale dessus. Ça, c'était le jour de lune de miel, ça. Dimoun ti manz papay avek Rice Krispies. Wi. Kone kan zame ou al lotel, kouma dir, Zabitan. Alelouya. Ou gagn enn bife ouver, ou gagn papay, ou gagn Rice Krispies, pakete, ou gagn, me ki mo pran, mo met tou ansam, mo manze. Pa dir sa personn. Ayo, zot ti la. Sorry. Alor, wi. Si ou atas ou avek kiksoz ki pa bizin, be ki ou pou rekolte? Kiksoz ki pa bizin. Si ou asiz parmi le moker, kouma nou ti gete depi dimans dernie, eski ou pou ere? Si ou asiz parmi le mesan, ou ekout le konsey de mesan, le konsey de peser, eski ou pou flerir? Non. Ou bizin vinn plant ou, pa dan legliz, plant ou pre enn kouran dlo, lerla to feyaz pou res ver, vre manti? Be isi, li pe dir twa, atas twa ar Bondie, lerla ki to pou gagn lape. E lerla to pou zwir le boner. Lontan to ti rod le boner sa. Tou kou pe get twa, to pe met lake. Lake pou al marke, oubien lake pou al aste pou grate, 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 grate. Komie kas to'nn depanse an grate, ziska to'nn grate, to zong inn sal, zame to'nn gagn lotri la, loto la. Hein? Tou kou to dir mo malsans. E san to ti kone, to kone ki to pe fer? Sak kou to grate, to perdi, to dir ayo mo malsans. To pe profetiz lamalsans lor to lavi. Akoz sa enn kretien pa zwe lotri, enn kretien pa zwe loto. Enn kretien pa mark lasans. Parski kan li'nn rate, ki li pou dir? Mo? Eski enn kretien sipoze koze dir mo malsans? Isi, li dir, atas twa ar Bondie, lerla to pou gagn lape. Tu jouiras ainsi du bonheur. Aster la, li dir enn zafer, reçois de sa bouche l'instruction et mets dans ton cœur ses paroles. Me si to pa vinn legliz, Me kot to pou gagn linstriksion? Dan travay? Dan linformasion? Lor Facebook? Ar koleg? Non! Li dir, reçois de sa bouche l'instruction et mets dans ton cœur ses paroles. Tu seras rétabli si tu reviens au Tout-Puissant, si tu éloignes l'iniquité de ta tente. Amen. Jette l'or dans la poussière, l'or d'Ophir, parmi les cailloux des torrents, et le Tout-Puissant sera ton or. Abandonn tou seki twa to pe panse. E non, me la, paster kone, laba mo santi mwa. Non, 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 kit tou, vinn ver Bondie e Bondie sera ton or. Nou kontign lir, get sa bout la pli interesan, li dir koumsa: Alors tu feras du Tout-Puissant tes délices, et tu élèveras vers Dieu ta face, tu le prieras. Lir sa for ek mwa, tu le prieras. Dir kan mo priye, kan mo met Bondie divan, kan mo met Bondie avan tou, Bondie exos mo lapriyer. Ale, nou kontign lir. Tu accompliras tes vœux. E get le verse 28 ki li dir: À tes résolutions répondra le succès. Pa rezolision Bondie sa. To anvi megri, mo pa kapav pran rezolision pou twa. Hein? To anvi beni, mo pa kapav vinn legliz pou twa. To anvi geri, to anvi delivre, to anvi retabli, mo pa kapav priye pou twa. Ki mo bizin priye pou twa, wi. Me to bizin priye twa osi. Ki apel sa? To bizin fer enn rezolision, fer zefor. Toultan mo dir ek bann kikenn dan legliz, fer to zefor, ser, fer to zefor, frer. Pa mwa ki dir sa. Labib dir koumsa, à to rezolision reponn to sikse. Mwa, mo kapav priye pou twa. Mo kapav amenn twa galoupe. Me si kan pandan mo amenn twa galoupe, to manz sokola touzour, to rezolision pa bon. Mwa, mo dir twa al galoupe. Hein? Vre manti? À tes résolutions répondra ton succès. Sur tes sentiers brillera la lumière. Vienne l'humiliation. Parfwa, pou ena bann moman dimiliasion, bann moman difikilte, tu prieras pour ton relèvement. Dieu secourt celui dont le regard est abattu. Il délivrera même le coupable qui devra son salut à la pureté de tes mains. Donk, nou finn konpran se matin, mo espere zot inn konpran kifer nou bizin resevwar lansegnman de Die. Parski lansegnman de Die, li keep us, not sa dernie bout la. Lansegnman de Die, li disiplinn nou. Ki ve dir disipline? Lansegnman de Die, li keep everyone on track. Linstriksion ki nou resevwar de so labous, li gard nou on track. Li gard nou dan le bon semin, dan le semin de la sazes, afin ki apre ki nou finn gagn nou delivrans, nou pe disiplinn nou selon lasazes, selon laparol de Die, pou nou pa tonbe, me nou kapav kontign al delavan, al de glwar an glwar e gagn bann benediksion, zwir de lape e di boner ki vinn de Die. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Nous allons prier un instant. Père, nous te bénissons. Pendant que la Sainte Cène peut être préparée ce matin, nous te glorifions, Seigneur mon Dieu. Beni Bondie se matin, legliz, pou se moman ki nou pe pase dan so prezans. Alelouya. Remersie le Seigneur pou so linstriksion se matin. Remersie le Seigneur pou so parol se matin, legliz. Mo pa tann personn pe loue Bondie se matin, legliz. Nous te bénissons, Jésus. Alléluia. Kikenn kapav lev so lavwa se matin dan se lie, li beni Bondie pou se moman ki nou pase dan so prezans. Enn lot kikenn elev so lavwa, li dir Bondie mersi pou se moman ki nou pe pase. Mo beni twa pou moman ki nou pase par to parol, Segner Zezi. Kot la, vreman, Segner Zezi, nou gagn ranforsisman, Segner Zezi. Mo beni twa, mo rann twa gras, Per Eternel, pou parol ki to'nn depoz dan nou leker, Segner Zezi. Fer nou met to parol an pratik, Segner mon Die, parski nou pa asiz parmi bann moker, Segner mon Die. Nou le mars selon twa to le, Segner Zezi. Nou le mars selon to parol, Segner mon Die. Mo beni twa, mo rann twa gras, Segner Zezi. Amen. Avan ki nou pran nou Lasint Senn se matin, nou pran se chan ki dir, "C'est auprès de Dieu que je voudrais." C'est auprès de Dieu que je veux me tenir. Il est mon Seigneur, mon Roi. C'est auprès de Dieu que je peux ressentir tout l'amour qu'il a pour moi. C'est auprès de Dieu que je voudrais grandir, entendre le son de sa voix. Nou lev nou lame, nou dir, je viens, je viens, je viens devant le trône. Par ta grâce, je me tiens. En ta présence, je lève les yeux vers le lieu saint pour contempler ta face. Je veux rester près de toi. Nou redir, c'est auprès de Dieu. C'est auprès de Dieu que je veux me tenir. Il est mon Seigneur et mon Roi. C'est auprès de Dieu que je peux ressentir tout l'amour qu'il a pour moi. C'est auprès de Dieu que je voudrais grandir, entendre le son de ta voix. Nous disons, je viens, je viens, je viens devant le trône. Par ta grâce, je me tiens. En ta présence, je lève les yeux vers le lieu saint pour contempler ta face. Je veux rester près de, je viens, je viens devant le trône. Par ta grâce, je me tiens. En ta présence, je lève les yeux vers le lieu saint pour contempler ta face. Je veux rester près de toi. Dis, je veux rester, je veux rester près de toi. Je veux rester près de toi. Zot kapav pran zot Lasint Senn se matin, legliz. Met to lavi an reg se matin devan Lesegner avan to plonz lame dan lepla. Enn kikenn elev so lavwa, li beni Bondie pou se moman ki nou pase dan so prezans. Nous disons quand il descend, quand il descend, où tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre quand il descend, quand l'atmosphère, l'atmosphère change. Nous disons ensemble, le Saint, le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit. Quand il descend, oh, quand il descend, oui, tout s'arrête, il y a transfert. Déclare li que quand il descend, oh, l'atmosphère change, oui, il y a transfert. Le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Tape la main ensemble, dire que le Saint-Esprit est, nous disons ensemble, oh, que le Saint-Esprit est là, oh, oh, le Saint. Et maladie, le maladie s'enfuit, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie, les stériles entendent, les stériles entendent, oh, les sourds entendent dans sa puissance. Oh, nous disons que les maladies, les maladies s'enfuient. Les paralytiques, oh, yeah. Le stérile enfant, les sourds entendent. Par sa puissance, il transforme. Par sa puissance, il transforme. Il guérit, il guérit, il agit, il renouvelle, il renouvelle, il agit par sa puissance. Il agit par sa puissance, par sa puissance. Il transforme par sa puissance, il guérit ce matin. Par sa puissance, il renouvelle, il renouvelle. Par sa puissance, il agit. Les maladies, nous disons les aveugles voient, les paralytiques. Oh, yeah, yeah, le stérile enfant, oh, les sourds entendent par sa puissance. Allez bien fort, tout le monde ensemble, les maladies, les maladies. Les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa Allez bien fort, bien fort, les maladies s'enfuient, les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie, les stériles enfantent, les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. Applaudis le Seigneur ce matin. Amen, legliz. Nou pou dir Bondie mersi pou lezofrand ce matin. Père, nous bénissons toi. Merci pour cet argent ki finn et ramase pour l'avancement de ton œuvre. Tu bénis les mains de ceux et celles ki finn kontribie, Dieu Tout-Puissant, que cet argent li miltipliye, li servi pour l'avancement de ton œuvre. Père, tu bénis les mains de ceux ki finn kontribie e mem seki pa finn kapav, Dieu Tout-Puissant, to beni zot dan tou domenn de zot lavi, to rann zot o santiple, Seigneur mon Dieu, ki zot finans li beni e tou domenn de zot lavi li beni dan le nom de Jésus-Christ. Père, nou le dir twa mersi. Merci, Seigneur mon Dieu, pour ce moment ki nou finn pase dans ta sainte présence, Seigneur mon Dieu, kot nou finn pas enn bon moman dan la louange, l'adoration. Nou finn ekout to parol, to finn koz dan nou leker, Seigneur mon Dieu. Seigneur, mo priye twa ke set semenn Enn semenn ranpli donksion, ranpli dexperyans ki nou pou fer avek twa, Segner mon Die. Segner, mo deklare, mo dekrete ke set semenn-si, le boner e lagras, li pou akonpagn sakenn, sakinn dantre nou, Segner mon Die. E Segner, tou lapriyer ki nou pou fer, to pou exos li, mem par enn wi, mem par enn non, Segner mon Die, me to pou reponn a nou lapriyer, e nou kone ki to le Die ki fer odela de nou panse, odela de nou limazinasion. Segner, mo priye profetikman, Segner mon Die, ke de soz extraordiner, que des grandes choses soient relâchées dans la vie de ce peuple cette semaine-ci, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que ce peuple soit couvert par le sang de Jésus-Christ, ki bann anz avek ce peuple, Seigneur mon Dieu, et que ce peuple li zwir d'abondantes bénédictions lor zot lavi, dans le nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Amen. Le Seigneur vous bénisse. Allez en paix. Et le Seigneur bénisse tous ceux et celles ki ti lor live ce matin.